Föstudagsþátturinn heldur áfram á fullri siglingu en við ætlum að vinda okkur í aðeins aðra sálma. Því þær eru komnar hingað til mín, þær Berglind Júlíusdóttir og Edda Ásgrímsdóttir, hópstjórar hjá Ungfrú Ragnheiði hjá Rauðakrossinum. Verið velkomnar, stelpur. Takk fyrir. Takk fyrir að koma í þáttinn. Við kannski byrjum á því að fara svolítið yfir hvað Ungfrú Ragnheiður fyrir þá sem ekki vita. Já, Ungfrú Ragnheiður svona skaðaminnkunar verkefni á Akureyri. Okkar megin hlutverk að sinna einstaklingum sem nota vímuefni í æð. Við sinnum þeim bara eftir bestu getu og reynum að hafa þeirra þarfir í huga. Og já. Við sem erum með þrjár vaktir í viku þar sem að við hittum þá einstaklingar sem að hafa samband við okkur. Og við erum í rauninni með sprautubúnað, allt sem þarf til þess að sprauta sig. Nálabox og við erum með næringu sem orðin alltaf stór partur af okkar þjónustu núna. Já. Við erum með fatnað, bæði hlýjan fatnað og alls konar. Og svo erum við rauninni bara að bjóða upp á spjall og bara fordómalaust umhverfi. Þannig að þau geta komið til okkar og bara spjalla rauninni þar sem þau vilja. Já, einmitt. Við erum að sinna þannig mjög viðkvæmum hópi skjólstæðinga. Já. Og svo sem kannski á ekkert svo vill með að leita annað. Nei. Akkurat og mjög sérstaklega áhugavert að þegar við vorum að ræða hérna saman aðeins fyrir viðtalið að þið sögðu mér að þið notið ekki orðið fíklar. Nei, þetta náttúrulega mjög gildislega orð. Já. Og felur í sér ákveðna fordóma og við viljum líka bara svolítið líta á þessum einstaklingar sem eru komið til okkar. Þannig að við reynum okkar besta að við nota ekki það orð og verum svolítið að hvetja fólk að nota önnur orð. Einmitt og ég einmitt bara leið og ég heyrði ykkur segja þá hugsaði maður strax einmitt eins og segir þetta svo ofboðslega gildis hlaðið orð og felur í sér svo margt að okkur kannski hættir til þess einmitt í þegar við notum þannig gildis hlaðin orð að gleyma einstaklingunum á bakvið hugtakið. Einmitt og það er líka þessi mismunandi einstaklingarnir sem koma til okkar með ólíka sögu á bakinu og svoleiðis þannig að það svo mikilvægt að rita þessum einstaklinga. Já, einmitt. Hversu lengi hefur þetta úrræði verið í boði? Þetta rauninni frekar nýtt. Við byrjuðum í janúar 2018 og þannig að það komin tæp 3 ár. En verkefni hefur stækkað mikið á þessum 3 árum. Og ef við teljum komunar þá fyrsta ári voru það 45, í fyrra voru það 103 og svo höfum við nú ekki tekið töluna saman síðan í ágúst, en í janúar til ágúst voru það 170. Þannig að það er rosalega mikil fjölgun í komum hjá okkur. En það er ekki endilega það að séu búið að aukast svo fólk sem meira neyslu heldur eru þau bara farin að treysta okkur betur. Já. Og eru farin að mæta, sérst koma ofta til okkar og næringin hefur líka mikið að segja. Já, fólk þori frekar að leita sér aðstoðar. Já. Einmitt. Og það er ekki einmitt þess að segja vitundavakningin kannski lykillinn að því. Já. Og við líka erum að gera okkur besta til þess að bæta þjónustuna. Nú í vetur fengum við frábæran styrk frá fyrirtæki í bænum sem að gefur okkur heita mat til að deila til okkar skjólstæðinga. Það hefur mikið að segja. Það er alltaf mikill næringarvandi hjá okkar skjólstæðinga hóp. Já. Þannig að já, við svona erum að reyna hvað við getum til þess að þróa verkefni enn betra og það er alltaf 2 ára, þetta er ekki langur starfsaldur. Þannig að við erum að þess að reyna að halda áfram. Einmitt. Og það er náttúrulega sambærilegt verkefni í Reykjavík, er það ekki? Er þetta byggt á einhverju svona hugmyndafræði sem er í gangi annars staðar? Já, þetta er náttúrulega byggt á hugmyndafræði skaðaminnkunar og okkar verkefni er miklu leiti stuðst við verkefni í Reykjavík, Frú Ragnei og svo gaman að segja frá því að það er meira sér komið verkefni í Suðurnesjum. Þannig að þetta virðist vera að skila árangri því að það eru margir sem sæki í verkefnin. Já. Þannig að já. Að þetta er, já, fagnar erindið er að breiðast út. Já. Og þetta er að gefa góða raun því eins og segi þannig að það er mjög jákvætt að fleiri þori að leita sér aðstoðar og í þessu fordómalausa umhverfi. Og þetta er náttúrulega bara ein af þeim Rauðikrossin, þetta er náttúrulega ekki eina þjónustan sem Rauðikrossin býður upp á. Starfið þið aðalega í þessu verkefni? Já, ég myndi segja að það sé aðalega bara Ungfrú Ragnheiður sem að við svona erum að horfa á. Já, og hvað dró ykkur að þessum
málaflokki og þessu tiltekna verkefni? Þetta sérst, við erum báðar hjúkrunarfræðingar og í námun okkar gerðum við lokaverkefni sérst, gerðum svona rannsóknar áætlun hvort væri þörf á svona sambaralegu starfi á Akureyri. Og vorum alltaf að grínast með það þegar við að gera verkefni og svo myndum við bara að byrja með eitthvað svona hérna Akureyri. Svo skilum við ritgerðum okkar í maí 2017 og erum svo boðaðar að fund með Rauðakrossinum ásamt fleirum aðilum í júlí. Og erum þá þess beðnar að vera svona verkefnahóp ásamt öðrum að koma sá stað. Og svo bara byrjum við janúar 2018. Þannig að... Já, ymmið, það svolítið magnað þannig að þið runni... Já, eiginlega sáið þessu frægi bara sjálfar með lokaverkefninu. Sko, kannski að vissu leiti, en ég veit að þetta var búið að vera til umræði Rauða krossinum líka áður en að veist sem áður en að vera tenging á milli okkar. En hérna, já, ég held að það hafi vissulega hjálpað að leggjast í smá vinnu í að greina hvort að vandinn væri til staðar á Akureyri. Já, já. En þetta hefur þá verið eitthvað sem að þið hafi verið búin að kveikja á og haft áhuga á strax í náminu ykkar. Já, þegar ég var á þriðja ári þá fór ég suður í verknám og fór eina vakt með frú Ragnheiði, bara svona fekk að fara með. Og það svona, þú veist, já, þá kynntist maður svo betur og sá hvað þetta var mikilvægt þar. Mm-hmm. Og þá fór maður svona velta fyrir sér hvort þetta væri út af því að vissulega eru einstaklingar hér í neyslu, hvort það væri eitthvað þörf og einmitt kom okkur mjög óvart að það var hvergi í boði en Akureyri að fá frían sprautubúnað. Það mátti ekki á sjúkrahúsinu sem er reyndar búið að breytast aðeins núna, en það var hvergi hægt að fá frían búna sem er alltaf slæmt. Mm-hmm. Og líka kannski mikið skilningsleysi sem að einstaklingar voru að upplifa áður en að verkefni byrjaði. Og hérna, já. Þannig að þetta, að það er strax greinilega mikill munur. Bara, maður sér það bara á þessum komutölum sem þið voru að vitni í, að það er greinilega... heiminn og haf þannig á milli að fólk er farið að treysta því að þetta sé eitthvað sem þjónusta sem að þú getur verið óhræddur við að nýta þér. Við vonum þallan að segja skil einhverju og við erum bara svo frábæra sjálfbæðlega í verkefninu og það myndi ég segja að vera að skila sér. Mm-hmm. Já, og þetta er þrjárvaktir í viku sem eru fastar. Já. Og svo reynum að svara skilabóðum á Facebook eins og við getum. Við fáum auðvitað oft utan vakta skilabóð líka og við reynum að hitta skjólstæðing okkar þegar þeim hentar en það eru fastir 3 dagar í viku. Já. Og fyrir þá sem vilja kynna sér starfsemina betur, ef þið eru sem með Facebook síðu, er það besta svona leiðin til þess að kynna sér starfið eða ef fólk vil setja sér í samband við ykkur? Eða... Sko það er á Rauða kross síðunni lýsing á hvað við erum að gera og svona, en svo við notum Facebook síðun okkar bara til að auglýsa vaktirnar okkar og hafa samband við skjólstæðinga. En við erum líka með síma. Já. Þannig, það er ýmsar leiðir í boði að ná sambandi við ungfrú Ragnheiði. Það er gott að vita því og bara gott að geta komið þeim skilaboðum út í samfélagið fyrir þá sem ekki þekkja til. Þetta er allavega mikið og gott hugsjónastarf sem þið eru að vinna í þessum viðkvæma málaflokki. Þakka ykkur fyrir að koma og segja okkur frá þessu. Og gangi ykkur vel áfram að vinna að þessu öllu. Já, takk fyrir. Takk fyrir.